Isaac Martínez, donde quiera que se encuentre. Ya llegó el famoso elefante, el único elefante salsero y solidero y caribeño. Ese Bocinas, el Babas, el Ivanzote, el famoso Doctrina Aimé y Ambrosio, el Diablo, Pepe Pistolas, la gente Piñón de los Baños, Vatos Locos, la banda de la llave, Iztapalapa, esos venados de Transvalle. Ahí está para mi cuñado Javier Romero. Esa organización Latin Brother, Ciudad Lago, siempre con su padrino. Ahí está para el güero, el guasón, el famoso gitano, Puro Peñón de los Baños. Échale sabor a las guitarras. Para la famosa abuela, Chica Sombra, Diego, MB, Heriberto Destructor y la famosa Quimera. Esos venados. Para toda la banda de la colonia Doctores, los infames y esa presa, güey. Para las niñas de los ojos bonitos, Michelle y Karen. Ese famoso Cristo. Para sonido de sal, sonido 04, sonido de la tormenta y sonido misterioso. Una de las Álvarez en acción, siempre con Don Cajo Pajarazo. Ese famoso Lalito y las chicas de la doble. Las veo pasar y las hace mis cosas. Sara y Susi. Ese cabezón, el film de la banda Grifa 192. El famoso Paquecito, Maribel Erika Leti, la amiga Laura Angie Quique y la famosa Anela, una colonia Monterrumba. Estos dragones de la Quiles Hernán, para el amigo Germán y Osil, esos venados. Ahí está Palcalucha y Cosmanos de La Paz. El famoso Pocho, para la gente del titánico equipo, Fuerza Matancera, del Labio Blanco, Pepe y Héctor. Ahí está para el famoso Blue, que como le gustan las guitarras de Don Cajo. Y cómo lloraba ayer. Ahorita te consigues otra vieja, no hay pedo. Vete a tirar un rol. Ese famoso Pepe Cobra, San Miguel Topilejo. Ahí está para el famoso Diego Miz y su señora madre Beatriz Colonia, Monterrumba, Ciudad de esa siempre con. Ahí está para Billy, la chica de los ojos bonitos. Para los amos de la noche, a ese Juan, Hugo, el travieso y los amos de la noche, familia Linares. Ahí está para la nena Flow, el San Pedro Jalosón. El tema se llama Los Jinetes en el Cielo, con la guarachita de los hermanos García. Ahí está para los pitufos, esos picudos de los picos y Zacalco. Olivix el Cibolano, el famosísimo Robocop. Ahí está para la famosa banda Burra. Ellos nos acompañan en el aniversario de mis ahijados de la organización Los Calaveras. Ahí está para el proyecto llamado Pai, Chica Mamey, la nena del flow.
los dedos bonitos, Michelle, Jane, las 100% inigualables. Son como yo. Ahí está para Carlos del Loro Conejo. Oye, chique, puro pinche venado de Transvaal. De corazón. Pero de corazón caribeño. Yo también tengo mi vaso. Deja que caiga más la noche y lo voy a llenar de tequila. Mañana no poderme parar de la cama. Para el famoso Padilla, Mari, Eli, Manuel, ese famoso Borrego, la fresa, Brenda, a la banda de plata. Caribe 66, sí señor. A la chaparrita del Jackie. Buquía. Allí está para los betos y las betas. Desde Catepec. Ahí están los famosos torneados de San Pedro Salazón. Hoy viene Peñoncito. Hoy con el gigante. Invitado toda la banda. 20 de diciembre. Y llega Antena. Y el Samurai. Ayer en el barrio de La Morena. Pues, ¿qué te parece? Un torrecito. A ver si no me duele la cabeza. No, ¿sabes qué? No, mejor torres no, porque sí, esa es bebida para...